Makhosi lo muthi lo unginikete wona akazange sebenze nakancane Makhosi. Sikhuluma nyalo bamikisa tinkomo le Makhosi. Nasho kuwe. Makhosi. Nasho kuwe. Makhosi. Siyazama. Stop. Nomzamo! Mhlawumbe ngabe ngikudakho letifudumele leticuketse uthando kanye nekukhula. Mhlawumbe ngaba ngihange ngikunike inhliziyo. Sabuta usani angamboni Ntomgayise la mahlasini. Ntomgayise umbuta thina Ntomgayise wena. Ngizawumphunjula ngasuyahlanya wena manje. Mbambisetse wena. Bande waphapha wena ntonjani wena. Yewena sofa. Skabon. Don't utala ngulo mfana skabon. Ukusitha kuphi manje? Wasuthatha ngoskabolo. Utangithola kahle. Hayi man, hlala la. Noma sonto ngiyekele manje ufuna lo mfana man. Uthi yini? Hayibo, yazaleyo. Nomzamo ntombi. Nomzamo. Lungile sesi. Lungile ntombi. Ehlisa moya. Mothatha ngubani? Ehlisa moya ntombi, ehlisa moya. Awu. Yebo. Njani ngasibi? Awu, sivukile thina. Namhla savakashelwa ngini futhi kone njani? Sitonibona baba. Yebo. Awu, thina sivukile nje ukusibona kusile. Sikubuka sonke lesivezi. Sengimangala nankubona uqhamuka lapha uthi hawu. Ngabe namhla uvuka natiphi? Hayi bengicabanga la baba. Ngathi ngigcina ukubona. Ngakhuluma kabi kubo. Maye ngizoxolisa. Kona kubalekile. Ngivotsa kade ukuthi uxolise. Yebo. Sibadzala thina. Siyanitala. Kubalekile ukuthi uxolise. Ngiyathi ukuthi vele lo ngafika ngakutshela kona. Bonge kube lula ukuthi ukumukele. Bonge kube lula vele ngoba ngibengikubona ufudumala sengithawu mhloyo yami na umntwana afudumala la kimi. Ngithi ngifude wena baba. Ndawuphakama vele njengawe. Kwasi vele ngisukume ngisale ngitilula. Ngithi nangu umfana ngahle ngimfake endleleni. Awukufuna ungishaya. Namhla usungitshela namhla ngoba ngiyakubona machamukelo yakho hawo ngiyabona ukuthi hayi khona lokushaya imandi la. Sonke lesikhathi lesawuti la wazi wathi ufika namuhla. Lokuvela kwami la kwecala baba.
Uyakhumbula ekhazini ihlala kokuqala. Ngahlangana nenyanga ngiyele yangitshela ukuthi ngwala inyanga le yakazwana. Yangitshela amaqiniso ukuthi ngwala. Yabe sisiyangitshela ke kuSitingo tanga ngedibini ngahlala ekhaya. Zwane lo mthakathi. Wena sohlangana nebathakathi. Kodwa ngisina ukukhuluma iqiniso ukuthi ngisasini ngomthakathi. Ngakutshela ukuthi ungisibiya wena. Utawuhamba sonke lesikhosi la kukinda. La uphahlwa la wena. Ngiyakuva baba. Se utimisele kubuya nini wena? Ngifuna ukuthi sikhulume ngaloko baba ngoba ngibona ukuthi kutawubalula. Ngoba ngihlala sicobole ekhaya. Maka ngiswashile nami ngijini sohambile. Sicobole amakhaya nenkingini. Umshiya yenza nje. Wena ungisibiya wena. Angeke Shiya lo sicobolo lo. Utawuyomvusela. Angisunethi intombi sonke lesikhosi. Utawuteka. ngawukhuluma naye baba. Ngabe angikuthembisi. Ngawubona ukuthi uma njani. Mina ngifuna na ubuya la utongitshela ukuthi hayi upakethi kwami ungenile kwaba uthi hayi sengibuyile. Loya mshiya unethi intombi sonke lesikhosi lesi. Mshiye loya. Akulungile baba. Lo musukhona. Awukhona hahuna koma kwakhe lapha phela hayi umndeni mkhulu sesimele wona ubuye la Asithembe ukuthi angamukela naye lo muhla uhambe kahle ngiyajabula ukuthi sengibuyile. Ukhumbulile. Ngoba le bengibukana nako le bengacabanga ukuthi ngawuphinze nginibona. Endekeni ehlathini. Dinenge imvo letentekile maki. Hayi bona Mzamo. Ukhuluma phela ngathi uyasolisa. Yonke into ihamba kahle. Dinenge imvo letentekile. Cha uthi ungitshele kahle. Nale ngibukene nato. Kwendekeni. Maki. Kunenzaba ngimele ngikutekele yona. Yini? Ngicela ukuthi ungaphukutheli. Ngikuthembisa Ndlovu. Make ngidethwele. Ini? Udethwele? Make ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli. Angatfukutheli kepha tshela mina usikwende kanjani. Lesikhathi ngisehlathini. Umfana sibili wangidlengula maki. Ini? Wende lo mfana? Kuwakami mfana? Wangidlengula. Make ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli yabona unyalo sobanganisimbo. Wangicetha. Ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli. Mfana kepha into lengidayithini lena. Into lengidayithini mina. Kude phela makelo sesikakwenda. Cha lo mfana lo la utomela umkhiphi. Hayi make mina ngeke angisuye mbulali mina. Uzophikisana namwe. Make mina ngisuye mbulali. Cha Mzamo kumele umkhiphe lo mfana Make mina ngeke ngize ngikhone. Angisuye mbulali mina. Uphikisana nami lo Mzamo. Make mina ngisuye mbulali. Lo uyamkhipha. Ngeke ngize ngikhone mina make ngisuye mbulali. Lokuntekele kufana nalokudala. Lo Mzamo ngitobona ukuthi ngenda njani into zamalicebo kepha nje labafana laba kumele bajeze. Kumele bajeze Ndvombi yami. Hamba Skuni kwendekeni. Kwendekeni Skuni. Abafana bakashona. Uyantani Skuni. Abafana basukela ngathi Uyantani Skuni. Ndombayisela ngasemabokoboko nje. Usikobolo ungsenzisile Skuni. Sikobolo. Sikobolo. Ngimshela pha esigangeni. Uyakela. Phumula Skuni. Phumula ngisawukela. Hamba uthi sona no. Ungayinzawo. Abafana bakashona lapha. Bengicala kubona induma ezulu emsebenzi longaka kulesigodzi lesi Ndvombi.
Awukangiboni ngithi. Usho ukuthi uyidlile. Ngidlile. Ndawuyadiso. Ulungile nana nguyamfata wesibili wasibiya. Khana ngena nje lo mfati. Kepha bengasebenza bana konke lokho. Ngisho nede khana ngena sekanyathela kahle athi ngathi phikoko. Kepha umbona make sibiya lomdzala kusibe kambuka kanjani? Hawu mfo. Akubuhlungu kwakhe. Fatwe bandvu Nkosi yami. Hawu. Yamvela nje. Akajabuli wasanhlo. Yebo make. Ninjani? Siyaphila. Noma ukhona njani kumelana nalesimo? Isiphela naye lo munye walabalungile. Mbuke noma hamba. Sisi. Shem. Ngiyangivisa ubuhlungu. Kepha sita uthini? Kodwa ke hayi phela. Phela ngusibiya loya. Sawubona phela bhuti. Ngiyakuva sisu njani wena? Ngiyaphila bhuti. Hawu Nkosi yami. Hey. Nawe soto wena ihlekisa ngami umuntu obuka la kami ukuthi kunjani. Bhuti. Mm. Ngikuhlekisa ngawo. Kahle kahle bhuti kunento lengifuna ukukhulumisana nawe malelana ngayo. Bhuti la into leyingisusele kamle ngitofika la kakho. Phela babezwane bekacela ukukhulumisana nawe. Zwane? Yebo bhuti Zwane. Zwane manje lo gedla. Yebo. Bekathi ngite kutokhulumisana nawe ukuthi ucela ukubona le kakhe. Uhlanganisana nozwane. Bhuti kude lo sukuhlanganisako. Nedi uke wabe sekangibekela story athi ufuna ukuxoxisana nawe malelana netinkinga tala ekhaya. Wena. Zona akasakwathi la kami usuyaleka sibiye. Uyakwati phela bhuti mina ngithi ngimsisi wakho bhuti. Mina ngivisisa ukuthi kungani kufanele mina yena nakafuna ukubona mina bese ubita wena uhlanganisa ini na wena nazwane wena. Bhuti sowucalile. Lalela. Mina ngithembi lutho vele lesuka kaSibiya. Ngeke vele. Bhuti lalela ngiyakuvisisa ukuthi awuthembi lutho lesuka kaSibiya. Mara babezwane uthi ufuna ukukhulumisana nawe. Ngicabanga ukuthi into le afuna ukukhulumisana nawe tona. Ngimalelana letenteka la ekhaya lakho. Inkinga yakho wena uhlobene naSibiya. Ngithembi lutho lesuka kaSibiya. Bhuti ungayisho into lefana nale. Angithi uyathi ukuthi mina uyathi ukuthi la kuwe ngifuna khona tonke into ihambe kahle. Uthi sihlangana nini Zwane? Khona kusasa bhuti. Kusasa ekseni. Uthi manje sisi kwenda njani? Bhuti angithi konke kutawulunga tonke into ihambe kahle upheke nemfati uvuse elikhala manje. Wena umuntu angithemba ngaluza kuzabe tata ngoba wena masonto kuyi. Hello mu. Ba? Anjima kwakhulu omkhulu angimboni amagcekelweni. Angimathi ukuthi uyepha kangeni ukuthi uyahamba. So wathi kuphuma yena angasho angabiki ukusuya ku. Angimathi. Akasho lutho ukuthi uya ku. Akakakhulumi lutho. Ngente kungabuta mamncane ngathi. So wathi kuphuma yena agcwale sonke lesigodi lesi ngaphandle kwemvumo yami. Utawubuya. Utangitshela kahle. Kuthi utawubuya la. Ngeke konteke. Ngingilo mfati mina. La uyabuya la. La kaSibiya. Ngiyisho ngimi. Sekwenzenjani manje ngale baba? Yathi ngiyafuthumana. Ekuseni ilanga liphuma nje ilanga bonke laba mukhelwane funa bevemile ngokuthi hebebe. Akakangitshela lutho ngoba nje ke ngivela akafuni ukuyikhulumisa. La ngimvusela uvela ngenkathi. Senamube kona lo. La kaSibiya. Akangathi ungigcine ekudzala. Vele tawufuna umlungisi. Ngiyekele la kule tamtana. Songikhohle ngiyambona usungigcine ekudzala. Yena ngiyambona ukuthi uyaphuma nje emgcini. Awugcine ekudzala. Utawubuya. Ngoba mina phela la ngibuyile la. Utawubuya. Angeke ngiyahlukana nawe Sibiya ngibuyile la. Ufune nje kumbamba ngimiyekele. Ngiyambona ngasone tikhwepa. Utawubuya. Uphuthuphotise maseko. Ufathi leyo gedule ngakutshela. Ngiyakutshela ngoba ngathi umatasa nje ngetinyanga tala kulesigodzi. Akhuleka. Uyabuya. Utawungena lapha.
Noma uqapheli kahle ungaphathisa amaseko kwakho. Noma uqapheli kahle uyakuketela lo muntu lo. Ngendlela ingodi ngayo kula malanga. Uyakuketela nje ngathi uthi kwendekani. Uyakuketela nje. Uyabuya khuleka. Awu make sibi. Yebo, Unjani Mfo? ngiyaphila. Ubukeka ngathi ukhathatekile nje uyaphi? Hayi ngilibanisa ngasekhaya. Uphetheni? Phese nje pindonyana la. Wena mfati wena. Hambe kahle. Phetheni mfati lo. Hayibo, lo mfati lo. Uthi ulibanisa ekhaya kube khala lakhe kunyala chamuka khona. Kwenza abantu abadala. Kamangani bafana bami? Awu. Yebo make sibiya njani? Hayi siyaphila. Ningabe nilibangise kuphi? Siyamuka ma. Lamalanga niyamalele, ningabe niyamalala kuphi? Sikhona sale sitingela le mahlathini ma. Oh akuhle lo. Bafana bami phela. Hey, lo mzamo usukusela wanyamalala la sigodini. Ningabe khona la nimbone khona? Umzamo. Lo mzamo. Lo mzamo sikaze sitambona ma. Ngisho nale mahlathini sihlala sikhona khona. Lapha sikaze sitambona. Bengifacela ukuthi ifo la nto ohlangana la khona naye nimbone. Nimtshele ukuthi phela babe wakho uyamfuna phela sekumalangana angeke. Bafuna. Wena njalo msi. Hayi ngingahamba kahle. Nami ngizibangise ekhaya. Asambe sho. Yesho. Sifuna nomzamo. Usibambise nomzamo. Sifuna nomzamo. Umbuta thina nomzamo. Tobane ki. Bimbo, uyosholo wena, uyosholo. Hey, Bombi ayisetsathe. Yebo cha. Asoda mshifana fulani yangishiya wena. Bese ngijahile yathi. Bombi. Kunjani phela? Yaphila thathu njani? Ngagcina kudzala. Hawu sisi ngikhona la esigodini. Ngayaphi nje khona la? Phela la kude nje kunye ngaphandle kwesihlala. Namuhla Hawu kuyashisa. lokhu nje usemfuleni ufotana netinkuni. Kude lokunye nje. Esese nje bese uvile kancane ngetindzaba temalobola kaSibiya. KaSibiya? Usemuva wena. Balobela bani? Babe Sibiya uthatha mfati wesibili. Qobo. Ngiyakutshela. Noma make Sibiya utawuthini? Ngathi sengiyambona sidudlana kanje. Phela unonile wondlekile. Nawe netindzaba. Masikeze la. Mine? Masikeze Ujake kabi sesi ngiyaphuphuma Ncesi. Ncesi dzadze. Usalangeza. Ngiyaphuphuma. Uphatheke kahle. Uhamba kahle nawe. Uqale kahle. Hawu, make Sibiya. Njani phela lahluka? Ngiyaphila, hlala Ntombi.
uphilile kodwa. Hayi mfati mina ngathi ngiyaphila ngitawuba ngicambe imanga. Hawu. Uphileke mfati. Into njani? Ngikhuluma nje nginetinkinga ngikhululwe inhloko angathi ukuthi kufanele ngento enjani ngithathe ngihlanganise naye. Kusukela ngangena kuloya muntu okaSibiya. Angathi uthi ngicalakiswe ngani? Manje laba phasa bakayithanzile entfo lenyendile. Sekuyashisa emendweni usanza kufika nje. Kuyabila. Yini kahle kahle lekhona? Mina ngikhona ukuvisisa ukuthi lo lazwane yini latukwayo ngoba vele kuyacaca ukuthi nguye lo ngibangela wonke lamasho la. Sho ukuthi umfati lo yangaba khohlakele. Kakhulu ukhohlakele. Wengane ukukhohlakala ngathi usingambita ngithini. Cha make sibiya. Ngoba phela sawungenele naletinye tendvule ngakhona ukuthi ivisisa kahle. Kulamalanga uyaphithithela nje uyehla uyenyuka ngivisisa ngomfati lo. Uyamsolela. Ngiyamsolela ngoba phela naku mina ngivela lo masho. Tindvo tamati ngihambe manje. Kunalenye ilanga phela ngahlangana naye endleleni. Aphethe impahla. Le mpahla nawuyibuka uyabona ukuthi le mpahla le yemfana. Ngiyambuta mina imali yesibiyi uyaphi? Athi ngiyakala. Kanti uconze nje kulenye indlela lekungasiyo leyakala. Kodwa nawungathi uyangichazisela nje impala kwale mpahla enjani. Make sibiya indzaba ngikuthanda. Kodwa nje lesenyisho nje kodwa nje njengoba uthi impahla uvule emehlo ukhona lesikuhlanganayo khona lesikuhlanganayo lapho uyabona ngisikile ngokudala kwethu awuthi ngiphinzele ekhaya ngiyabona ungisikile ningacabani ngeke sacabana mfati ngiyabonga mfowethu ngibonga mina mfowethu ngibonga mina usale kahle bavutele kodwa mina nambe kahle umfati angaba khohlakele mama. Thi umuntu ngeke uzumati. Hlakaniphi.